Tere, mina olen Monika Eesti Töötukassast, kus ma töötan EURES peaspetsialistina ja ma räägin sulle täna Euroopa Komisjoni programmist sinu esimene EURES töökoht ja turvaliselt välismaale tööle minekust ja sellest, kuidas EURES saab sind selle juures aidata. EURES on lühend ingliskeelsest nimest European Employment Services. Ja see koondab endas Euroopa Liidu riigid ja Euroopa majanduspiirkonna riigid ja Šveitsi. Ja EURES eesmärk on toetada töötajate vaba liikumist ja vahendada töökohti Euroopa Liidus. Töökohtade vahendus toimub Euroopa portaali kaudu, kus tänase päeva seisuga oli peaaegu 4 miljonit tööpakkumist. Ja samuti oli seal täna peaaegu 400 000 CV-d. Võrgustik koosneb Euroopa riiklikest tööturuasutustest ja seega need tööpakkumised, mis on platvormil jagatud, on turvalised ja kontrollitud. Sinu esimene EURES töökoht programm on samuti Euroopa Komisjoni poolt loodud programm, mis on mõeldud 18-35 aastastele noortele ja selle programmi eesmärk on toetada noori nende tööle asumisel teise Euroopa Liidu riiki. Programmis saavad osaleda kõik Euroopa Liidu riikides ja Islandil ja Norral elavad Euroopa Liidu kodanikud, kes soovivad minna tööle teise riiki. Selleks, et programmis kaasa lüüa, tuleb pöörduda EURES nõustaja poole, kes siis tutvustab programmi sisu ja pakub ka EURES nõustamisteenuseid. Ja programmis on olemas ka rahalised toetused, intervjuule mineku toetus, ümberasumistoetus, keeleõppe toetus ja ka kvalifikatsiooni tõendamise toetus. Intervjuutoetuse jaoks peab sul olema välismaalt tööandja, kes sind kutsub intervjuule ja hiljem ka tõestus, et sa oled sellel intervjuul käinud. Ümberasumise toetuse puhul peab sul olema 6-kuuline tööleping ja ka reisidokumentid, mis tõendavad, et sa kolid välismaale. Keeleõppe toetuse puhul ei pea sul olema kindlasti veel välisriigis tööandjat, vaid sul peab olema kindel tahe ja motivatsioon, et teise riiki tööle minna ja vajadus selleks keelt õppida. Kui sul teises riigis veel tööandjat ei ole, siis on sul vaja esitada lisaks avaldusele ka motivatsioonikiri ja ka EURES nõustaja peab nägema seda sinu potentsiaali ja valmisolekud teise riiki tööle minekuks. Vahel on vaja teises riigis töötamiseks tõendada oma kvalifikatsioone või diplomeid ja ka selleks on sinu esimene EURES töökoht programmis olemas toetus. Toetuse taotlemiseks tuleb kõigepealt pöörduda EURES nõustaja poole ja oluline on meeles pidada seda, et taotlus tuleb esitada enne seda, kui sa lähed tööintervjuule, kui sa hakkad kolima teise riiki ja asud sinna tööle ja enne keeleõppe alustamist. Kõiki toetusi hüvitatakse tagantjärgi, kuid taotlemine toimub kindlasti enne protsessi alustamist. Kindlasti on välismaale tööle minnes oluline teha seda turvaliselt, ehk siis uurida tööandja tausta, kindlasti sõlmida enne teise riiki minemist ära leping, et mitte jätta seda tegemiseks koha peal. Ei tohi usaldada suuliseid lepinguid ja tuleks uurida ka töölepingu tingimus ja näiteks seda, kas tööandja pakub majutust, toitlustust, transporti töökohta ja kas see võetakse maha sinu palgast või ei. Samuti on oluline teada, et kui sa töötad teises riigis Euroopa Liidus, siis
on sul seal samasugused õigused sotsiaalkindlustusele nagu selle riigi töötajatel, ehk siis õigus peretoetustele, pensionikindlustusmaksetele, töötuskindlustushüvitisele. Ravikindlustus on riigiti väga erinev, kuid jällegi sinul seal töötajana on samad õigused sellele süsteemile kui seal töötavatel teistel isikutel. Siis uuri kindlasti ka selle riigi palgataseme kohta ja näiteks ka seda, mis on seal miinimumpalk, mis on seal eluaseme kulud ja seda kõike tehe selleks kõigeks sa saad abi ka Euras nõustajalt, kes aitab sul neid andmeid koguda. Ja kui sa jääd teises riigis töötades hätta, siis sa saad alati ühendust võtta ka Eesti Euras nõustajatega, kes aitavad sul siis leida kontakte teise riigi tööinspektsioonist, et sinu muresid lahendada. Kandideerimise tingimused on väga lihtsad. Sinu vanus peab olema 18-35 eluaastat. Sa pead elama ühes Euroopa Liidu riigis. Sul peab olema tahe valmidus minna tööle teise Euroopa Liidu riiki. Sa pead võtma ühendust Euras nõustajaga ja esitama oma taotluse enne, kui sa töölemineku protsessi alustad. Siin kohal on tore jagada ka Marge lugu, kes kuulis Eurasest karjäärinõustaja käest ja edasi pöördus ta juba Euras nõustaja poole ja koos otsustasid nad, et Margel oleks vajalik ja kasulik esitada keeleõppe toetamise taotlus, sest siiani olid tema välismaised tööotsingud takerdunud tihti keelebarjääri taha. Seega Marge esitas taotluse, lõpetas edukalt oma keeleõpingud ja sai ka hüvitist. Ja Marge kogemus on see, et kogu taotlusprotsess on väga lihtne ja Euras nõustaja pakkus talle igati professionaalset tuge ja ta julgustab kõiki kasutama sinu esimene Euras töökoht programmi. Vaatage teisi tööjutte meie YouTube-kanalil ning klikki telli või subscribe ja näe meie kõige uuemaid videosid esimesena.